Gadewch i ni weddio. Diolch yn y ti eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn gallu dod yn hyderus ac eto mewn parchedig ofn hefyd, gan ein bod yn dod nid trwy'n hymdrechion ni, ond trwy ymdrechion, trwy weithredrwydd, trwy perffeithrwydd, cyfiawnder, ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn llawenhau am y fraint o gallu dod fel dy blant, fel rhai sydd wedi derbyn maddeuant pechodau. Ac felly o Dduw i ni gofyn di'n helpu ni i ddysgu mwy o ddair di o'r hyn y dylsen ni fod, i fyw i dy ogoneddi di ac i ddfwynhau am beth. Teir di'n plith tywallt ysbryd arnom yn y dyddiau dyrys yma. I ni'n gofyn i ti'n calanogi ni, i'n argyhoeddi ni, i'n nerthu ni i fod yr hyn y dylsen fod. I ni'n cyflwyno'n hamser nawr idd ofal di. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn dechrau eich atgoffa am yr oedfaon a'r Brynhawn Sul, oedfaon Nghapel y Rhath, am hanner awr wedi 3 oedfa bregethu, ac hefyd yn ychwanegol at yr astudiaethau wythnosol yma, Egluro'r Efengyl, i ni hefyd yn cynnal emynau'r Efengyl, myfyrdodau byr ar amryw emynau Cymraeg. Ond gadewch ni nawr droi at air Duw, Hebreaid, y 12fed benod, Hebreaid penod 12 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. O blegyd hynny'n unau hefyd, gan fod cymaint cwmwl o dystion wedi ei osod o'n hamgylch, gan roi heibio bob pwys a'r pechod sydd barod i'n hamgylchu, trwy amynedd rhedwn yr yrfa a osodwyd o'n blaen ni. Gan edrych ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni, yr hwn yn lle'r llawenydd a sodwyd iddo a ddioddefodd y groes gan ddiystyru gwaradwyd ac a eisteddodd ar ddeheulaw gorseddfaint Duw. Ystyriwch am hynny yr hwn a ddioddefodd gyfryw ddywedyd yn ei erbyn gan bechaduriaid fel na flinoch ac nad ymollyngwch yn eich eneidiau. Ni wrthwynebasoch eto hyd at waed gan ymdrech yn erbyn pechod, a chwi all yngasoch dros gof y cyngor yr hwn sydd yn dywedyd wrthych megis wrth blant, fy mab na ddirmyga gerydd yr arglwydd ac nac ymollwng pan ydd argyhoedder ganddo. Canis y neb y mae'r arglwydd yn ei garu y mae yn ei geryddu ac yn fflangellu pob math o adderbynio. Os goddefwch gerydd y mae Duw yn ymddwyn tuag atoch megis tuag at feibion, canis pa fab sydd yr hwn i Duw ei dad yn ei gyryddu. Eithir os heb gerydd yr ydych, o'r hwn y mae pawb yn gyfrannog, yn bastardiaid ydych ac nid meibion. Heblaw hynny, ni a gawsom dadau ein cnawd i'n cyryddu ac a'i parchasom hwy, ond nid mwy o lawer y byddwm ddarostyngiedig i dad yr ysbrydoedd a byw, canis hwynt hwy yn wir dros ychydig ddyddiau a'n cyryddent fel y gwelent hwy yn dda, eithir hwn llesad i ni fel y byddem gyfranogion o'i Sancteiddrwydd ef. Eto ni welir un cerydd dros yr amser presennol yn hyfryd, eithir yn anhyfryd, ond gwedi hynny y mae yn rhoi heddychol ffrwyth cyfiawnder i'r rhai sydd wedi ei cynyfuno ag ef. Oherwydd paham cyfodwch i fyny'r dwylo a leisesant, a'r gliniau a ymyllongasant, a gwnewch lwybrau union i'ch traed, fel na throer y clof allan o'r ffordd, ond yr iachau'r ef yn hytrach. Dilynwch heddwch a phawb, a Sancteiddrwydd, heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr, ni wedi cyrraedd y drydydd benod o'r llyfr gan Rhath ar llyfr Saesneg Holiness, ac i ni yn edrych ar y benod yma ar Sancteiddrwydd heddi. Yn seiliedig ar yr adnod i ni newydd darllen, Hebreaid penod 12 adnod 14, Sancteiddrwydd, heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Nawr, dywed Rhath yn ei lyfr fod Sancteiddrwydd ymarferol yn rhywbeth y dyle pob Cristion fod â diddordeb ynddo. Does dim ots beth yw ein cefndir, beth yw ein gwybodaeth ni, beth yw ein profiadau ni, beth yw'r amgylchiadau ni ynddi o ran yr cyfleusterau bod oes na oedfaon gyda ni'n gyson, a oes na gapeli, achos prin yw'r capeli sy'n pregethu'n ffyddlon. Ond beth bynnag yw'r amgylchiadau allanol, un peth sydd yn wir o'r Cristion, fe ddyle ymddiddori yn y pwnc yma. Mae e'n rhywbeth naturiol. Fe ddyle fe fod yna. Os yw e wedi dod yn Cristion, yna mae yna wyrth wedi digwydd.
mae yna rhywbeth o ddifri wedi digwydd. Mae yna hedyn wedi cael ei blannu yn ei enaid. Hedyn o Sancteiddrwydd, o fywyd ysbrydol, ac felly fe fydd yna y ddiddordeb yn y pwnc. Fe ddyle fod. Ni'n disgwyl i weld e. Nawr, i ni'n barod wedi cyffwrdd yn y benod blaenorol ar yr ochr athrawiaethol ohono, ac nawr i ni'n gweld yma'r help ymarferol i'r pwnc. Wrth gwrs, fe fydd yna ambell i beth yn cael ei ail-ddweud, ond tybiwn ni, gallwn ni fod yn ail-ddweud hwn am ddegawd, ac fe fyddwn ni gyd, os unrhyw beth tebyg i fi, i ni'n cymryd amser hir i ddysgu. Yn gwybod y pethau yma yn y pen, mae'n cymryd amser hir iddo gyrraedd y galon ac iddo fod yn weithredol yn ein bywydau pob dydd. Ac felly, mae'r ail ddweud, os na gorgyffwrdd ambell i waith, yna mae'n werth i glywed yr hyn y mae Iesu'r ail yn dweud, ac werth clywed beth mae gair Duw yn datgan yn blwmp ac yn blaen. Wel, y benawd gyntaf yw, hyn yw Sancteiddrwydd ymarferol. Ac sut fath o bobl y mae Duw yn galw'n sanctaidd? Beth yw'r sancteiddrwydd ymarferol? Na'r cwestiwn. Ac yn sicr mae'r ail yn dechrau trwy ddweud nid y canlynol yw sancteiddrwydd. Rhywun sydd gyda gwybodaeth dda yn unig. Proffes efallai. Gweithredoedd. Yn weithredol iawn. Maen nhw'n wrthi yn ddyfal, yn gyson. Maen nhw'n gweithio'n galed dros yr eglwys. Maen nhw am pob beth. Nid dyna yw Sancteiddrwydd, nid sel yw Sancteiddrwydd, nid moesau da yw Sancteiddrwydd, nid mwynhau gwrando ar bregethu yw Sancteiddrwydd, nid dod i'r capel yn gyson yw Sancteiddrwydd. Wrth gwrs, mae elfennau o'r pethau hynny i gyd yn mynd i fod yn rhan ohono fe fyddwch chi'n disgwyl gweld y pethau hynny, ond dyna lle mae'r peryg yw lle ni'n ddibynnol ar y pethau hynny ac nad yw wedi effeithio'r galon ac yn ymarferol yn ein bywydau bob dydd. Mae'r ail cyn mynd ac yn ymhelaethu mwy ar y pwnc yn dweud gymaint, a chi gallu teimlo hyn yn y benod, ym mhob penod, y baich yma sydd ganddo, y tristwch tu hwnt sydd ganddo, sy'n llethol ar y degau, o weld y cyflwr yr eglwys yn ei ddyddiau fe, a petai yn fyw heddi mi fydde'r baich falle'n drymach byth. Bod y faich yma, fod angen doethineb ac arweiniad yr ysbryd glân i ddweud yr hyn sydd angen i ddweud, ond hefyd cael ein cadw o ddweud yr hyn na ddylir i ddweud. Ac falle hefyd i bwysleisio nad ydyn ni'n ei ddweud yn y ffordd anghywir. Mae'n hawdd iawn pan yn dweud pethau fel hyn i ddod drosodd yn galed ac yn llym. Heb gofio'r ochr bod rhaid i ni swyddoli ein gwendid ni hefyd a heb fod yn dorcalonus yn y peth. Ac i chi'n teimlo hynny wrth i'r ail i ddweud ac yn gweddio nerth yn hyn o beth. Achos yn aml iawn y rhai sydd yn wrthwynebus i'r athrawiaethau yma yn dweud, chi wedi clywed y tôn y llais, roedd y tipyn bach yn llym fyna ac yn ddeddfol ac pob math o feirniadaethau sydd yn dod ar ein traws ni. Ac siwr o fod yn aml iawn maen nhw'n wir. Falle bod ni wedi gorbwysleisio a wedi dweud efallai, yn dweud popeth yn gywir yn ysgrythurol, ond efallai y tôn. Wel, i ni'n gweddio na fydd hynny yn digwydd. Ond hyn sy'n rhaid ni gofio yw gofyn wrth wrando ac wrth ddarllen penodau fel hyn, bod ni ddim yn dod gyda'r ysbryd feirniadol yna ac yn chwilio am resymau i bwyntio bys ac i ddweud, mae'n anghywir fyna, oedd y tipyn bach yn gas fyna, codi lais tipyn bach yn ry uchel fyna. I beidio cael yr ysbryd yna i weld beth sy'n cael ei ddweud, yw hyn yn gywir. Beth bynnag yw eich barn ar y negesydd. Yw'r gair yn gywir, yw'r neges yn gywir, yw hyn yn dod o air Duw. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Mae Rael yn torri'r pethau yma lawr yn is-deitlau ar un o'r cyntaf yw Sancteiddrwydd, yr arferiad o fod yn un a Duw fel y gwelwn ef yn ei air. Hynny yw, os y'n ni'n sanctaidd, os y'n ni'n cael ein disgrifio fel un sanctaidd, mae yna rhyw arferiad yn mywyd y Cristion hwnnw neu ohono, ei fod yn un a Duw, fod na undod na, fod na berthynas yna, fel i ni'n gweld ei ddisgrifiad yn ei air. Hynny yw, mae'n casau'r hyn mae Duw yn ei gasau. Ac mae'n caru'r hyn y mae Duw yn ei garu. Ni'n gweld yng ngair Duw beth mae Duw yn ei gasau, ac ni'n gweld yng ngair Duw yr hyn mae yn ei garu. Hynny yw, mae'r Cristion sanctaidd yn pwyso a mesur pob peth yn ôl gair Duw. Pob peth. Mae e wrthi'n ddyfal, mae e'n waith flinedig, mae e'n ymdrech galed.
Mae'n eistedd lawr ac yn meddwl, ydw i'n iawn fan hyn? Oedd fy ysbryd i'n iawn? Oedd fy agwedd i'n iawn? Oeddwn i wedi ymateb yn gywir yn y maes yna? Oeddwn i'n iawn i fynd i'r fan a'r lle? Oeddwn i'n iawn i wneud hyn a'r llall? Mynd lawr i ddewisiadau bob dydd, o ran i'n bywyd bob dydd, a'r adloniant, i'n ffordd ni'n amlacio, i'n gwyliau ni, pob math o bethau, sut ni'n treulio'n penwythnosau ni, sut ni'n treulio'n nosweithiau ni, pa mor ffyddon ni i wasanaethu yr arglwydd. Pob peth, pwyso mesur, pob peth. Dyna fel mae'r Cristion fod i fod. Yn ôl yr ysgrythur, dyna un sanctaidd mae'n caru'r arglwydd. Mae'n mynd ymlaen. Un sanctaidd yw un sy'n ymdrechu i ymwrthod pob pechod a chadw pob gorchymyn. Hynny yw, mae yna ogwydd, fel ni wedi dweud llawer yn barod, at Dduw. Mae yna ddeheuad cryf i wneud ei ewyllus ef. A sylwch hwn, oedd hwn yn drawiadol beth o'r ail dweud. Mae yna fwy o ofn gan y Cristion sanctaidd. Mae yna fwy o ofn tramgwyddo Duw nag ein hofn o dramgwyddo'r byd. Gai ofyn i chi, oes ganddoch chi ofn tramgwyddo'r byd, brifo'r byd, brifo teimladau'r byd? Sa'n mynd i gwrthod dod gyda nhw ar nos Wener, maen nhw wedi trefnu rhyw barti mawr neu rhyw ddathliad. Allai ddim pido mynd achos fyddai'n brifo, fyddai'n tramgwyddo nhw. Maen nhw'n ffrindiau i fi. Ac felly, ni'n dweud, mae rhaid i fi fynd. Ni'n ffeindio lot o esgusodion, dyna yw cariad yn ôl pob sôn. Ac i ni'n fwy o ofn tramgwyddo ein cydweithwyr ni, ein teuluoedd ni, ein ffrindiau ni. Achos i ni'n gwybod yn y bôn, beth yw'r peth, i ni eisiau bod yna. I ni eisiau bod gyda nhw yn yr awyrgylch yna, lle mae yna lot o sŵn a miri a meddwdod cyfleoedd i cael ein temtio, a pob math o bethau. Ond y broblem yw, dydyn ni ddim eisiau tramgwyddo'r byd. Esgus yw, wrth gwrs, i ni gyd yn gwybod hynny, yn y bôn, i ni wedi chwilio am esgus i fwynhau'r byd, ond i ni yn ei liwio fe mewn rhywbeth ysbrydol, crefyddol, a smalio ei fod yn iawn. Ond oni bydde fe'n hyfryd petai mwy o ofn gyda ni tramgwyddo'r arglwydd. Bod ni'n ofni, yw hwn yn iawn, fy mod i mynd i'r fan ar lle. Psalm 119, adnod 128. Am hynny, uniawn y cyfrifais dy orchmynion am bob peth, a chaseiais bob gai lwybr. I ni'n mynd lawr i'r manylion nawr. Bob un rhan o fy mywyd. I ba goleg dwi'n mynd. Sut le dwi'n mynd i fod yn trigo byw yno. Sut ydw i'n mynd i fod yna. Sut dwi'n mynd i treulio fy amser yno. Pa waith dwi'n mynd i fynd amdano. Lle dwi'n mynd i byw os dwi'n setlo. Os dwi'n priodi. Pwy dwi'n priodi. Beth yw'r pethau pwysica? Beth yw'r pethau chwilio amdano? Rhywun sydd yn sanctaidd ac yn ysbrydol. Rhywun sydd yn mynd i fe helpu fi i rodio'r hyd llwybr cul. Yr holl benderfyniadau. Sut dwi'n magu fy mhlant? Beth yw'r pethau dwi'n ei cyflwyno dyn nhw? Chi'n mynd lawr i'r manylion lleia. Mae'n mynd ymlaen, i steitl arall. Ymdrecha yr un sanctaidd i fod fel yr Iesu. O na bawn yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Rhufeiniad 8 adnod 29. O blegyd yr rhai ar agwybu a ragluniodd fe hefyd i fod yn un ffurf a delw ei fab ef. I fod fel Iesu Grist, yn maddau eraill, ddim yn hunanol, yn dangos cariad trwy'r amser, yn ostyngedig, i amddifadu'r hunan mwyn lles eraill, i fod fel yr Iesu yn llawn trigaredd tuag at bechaduriaid, ond hefyd yn gadarn, yn condemnio pechod. Mae'n hawdd iawn meddwl, dangos trigaredd at bechaduriad, a fe ddyle fe fod yn llawn piti a thrigaredd, a gwylo, a gweddio drostynt, a charedigrwydd yn y ffordd ni'n siarad â nhw. Ond eto, mae yna gadernid yn y condemniad o bechod, ond yn ofalus yn y ffordd ni'n neud e. Llawer i Gristion yn mynd i fyny ac yn cwyno i'r byd am y pechod, ac yn aml yn meddwl, oedd hwnna'n gywir? Gweddiwch drostynt. Ond dydyn ni ddim yn neud y pethau ni'n neud, ond ni'n chwaith ddim yn mynd i ymuno yn y pethau maen nhw'n neud, ond ni'n ddim chwaith drwy'r amser yn mynd i fynd ac yn mynd i parddio nhw ac yn mynd ar eu holau nhw. Mae yna adegau ni'n gweddio'r arglwydd. Helpa fi ddweud ar yr adeg iawn yn y modd iawn. Nad yw hyn yn iawn, ond mewn modd sy'n llawn trigaredd. Ond hefyd a chadernid. Edrychwch sut oedd Iesu Grist yn ei wneud e. Gofynwch am nerth i fod fel fe. Ni aeth Iesu Grist ati chwilio am glod eraill. Pa mor aml i ni'n hoffi bod pobl
yn gwybod am pethau da i ni'n meddwl ein bod ni wedi wneud. Ac i ni'n hysbysu fe. Fel dwi'n dweud yn aml, mae e mor anodd yn diwedd i ni'n wneud e mor hwydd. Gymaint o ffyrdd gwahanol heddi yn yr oes i ni'n byw yn ddi i hysbysebu ein gweithredoedd da. Ac i ni'n gallu lliwio hwnna'n dydyn, ni'n gallu lliwio fe, jyst yn dweud mwyn i chi weddio dros fe, jyst yn ei ddweud eich gwybodaeth chi mwyn bod yn helpu. Nawr wrth gwrs, mae adegau lle mae rhaid wneud hynny, ond byddwch yn ofalus, nad ydyn ni wastad yn chwilio am glod eraill, doedd Iesu Grist yn fel na. Roedd e'n ostlyngedig ac roedd y cyfan yr oedd yn ei wneud clod i Dduw, clod a fel na dylen ni fod i wneud popeth, clod i Dduw. Yr oedd yr arglwydd, Iesu Grist yn cymdeithasu a'i dad nefol yn gyson drwy gydol yr amser. Dyna sut rhaid dylsyn ni fod. Ni adawodd Iesu i'r agosa ato amharu ar ei waith dros ei dad. Dyna i chi. Dyna i chi'n hawdd i fe. Pan ni'n gadw rhai agosat yn ni, ein teuluoedd ni falle sydd ddim yn ysbrydol, i beri i ni lle llacio ac i gyd ymffurfio ar byd ac i ni'n gallu gyfiawnhau e. 1 Ioan 2:6, yr hwn a ddywed ei fod yn aros ynddo ef a ddylai yntai felly rodio megis ag yr hodiodd ef. 1 Pedr 2:21, Canis i hyn eich galwyd hefyd o blegyd Crist yntai a ddioddefol drosom ni, gan adael i ni esiampl fel y canlynach ei ôl ef. Dyna wahaniaeth. Byddai yn ein bywydau ni, petaw ni yn gofyn yn amlach. Beth fyddai Iesu Grist yn ei wneud petai yn y sefyllfa yma? Na fyddai ni'n gofyn hynny'n amlach. A pan ni'n gofyn nid chwilio am esgus i gyfiawnhau, chwilio am adnod, gweddio o waelod ein calonau, Dduw dangos i fi. Dangos i fi a yw hynna'n iawn. Petaw ni dim ond yn dysgu'r wers honno o'r holl astudiaeth yma. Dyna i chi gamau aruthrol fydd yr eglwys yn ei chymryd. Dangos i fi a yw hynna'n iawn. Hynny yw, fod yr rhai sy'n Gristnogion, sy'n profesu fod yn Gristnogion, sydd yn mynd allan i'r clybiau, sydd yn mynd allan ac yn meddwi, sydd yn mynd allan i'r holl beth yna ac yn dawnsio ac yn dod ar math yno addoliad mewn yr eglwys. Bod rheini, i ni'n gallu dweud, i ni ddim yn sefyll gyda'r math yno o beth, ond bod rheini, os yw yn bosib, fedrai ddim i weld o fan hyn, os oes fath fydolrwydd. Ond petai'r rheini'n dweud, Dduw, dangos i mi os ydw i'n iawn a'i ffeidio. Dyna gamau fydd yna. Efallai os wedi dod yn Gristnogion a wedi gwrthgilio, os bys nhw'n gofyn hynny, fydd yna gamau anferthiag at yr arglwydd a Sancteiddrwydd. Os ydyn nhw'n gofyn o waelod eu calon nhw. Ac os nad ydyn nhw erioed wedi dod yn Gristnogion, dyna gam Dduw graslon agor llygaid fe neu di weled fe angen am waredwr. Ond yn yr un ffordd, yr rhai sydd yn athrawieithol gywir yn ôl pob sôn i bob golwg, ac maen nhw wedi ymwahanu'n llwyr o'r byd, fel mynaich a Lleianod, wedi tynnu allan o gymdeithas. Maen nhw wedi tynnu allan o gymdeithas. Dyn nhw ddim yn gwisgo fel cymdeithas. Maen nhw'n gwisgo fel bethau nhw'n y 15fed ganrif, a dydyn nhw ddim yn gadael i'w plant i wisgo felly, a dyn nhw'n tynnu plant allan o gymdeithas, ac maen nhw'n edrych mor ysbrydol. Maen nhw wedi cadw. Ond y broblem fan hyn, oes na beryg bod rheini'n gwneud y pethau allanol yn unig. Achos yn ôl beth dwi'n gweld, mae yna lot o dynnu sylw jyst trwy'r gweld yr allanol. Maen nhw'n gweiddi allan, edrychwch arna fi fel llawer i grefydd. Yn yr golwg, chi'n gallu dweud pa grefydd maen nhw'n perthyn iddi. Y petai'r rheini yn gofyn y cwestiwn, Dduw graslon, dangos i mi, a dwi'n iawn i fynd ar hyd y llwybr yma. A yw hyn yn iawn ac yn gofyn o waelod calon. Ac yn yr rhai falle, yr rhai sydd yn dymuno rhodio ac yn rhodio ar y llwybr cil, lle mae yn ysgrythurol gywir, a mae'r rheini hefyd yn gofyn, Dduw na'n siŵr, fy mod i yn athrawieithol gywir, yn ymarferol gywir, fy mod i yn byw fel Iesu Grist ei hun. Just i ofyn y cwestiwn o waelod calon. A falle os ni'n ffeindio hwnna'n anodd, i weddi dylen ni ofyn, Dduw graslon, helpa fi i ofyn, a dwi ar y llwybr cywir. I steitl arall, dylenna un sanctaidd llwybr a ddyfwynder. Mae'n hir ymaros, mae'n rheoli ei dafod. Dwi ddim yn poeni am ei hawliau fe. Mae yna rhywbeth hyfryd i fod yng nghwmni fel hyn. Does na rhyw ochr llym cas sydd yn dweud pethau frifo.
Is-deitl arall un sanctaidd yn hunan aberthol yn delio â chwantau'r cnawd, Lyc 21 adnod 34, ac edrychwch arnoch eich hunan rhag i'ch calonau un amser, drymhau drwy lythineb a meddwdod a gofalon y bywyd hwn, a dyfod y dydd hwnnw arnoch yn ddisymwdd. 1 Corinthiaid 9 adnod 27, ond yr o'i fi yn cosbi fy nghorff ac yn ei ddwyn yn gaeth, rhag i mi mewn un modd wedi mi bregethu eraill fod fy hun yn anghymeradwy. Rhaid i ni fod yn ofalus, ond i weithio'n galed, i ymdrechu. Mae un sanctaidd yn dilyn cariad brawdol, fe wna i eraill fel dymuno eraill i'w drin Dyna chi anodd fe. Ond fe ddyle fe fod yn rhywbeth natur, rhywbeth i ni'n dyheu amdano, bod ni'n siarad gyda pobl eraill, trin pobl eraill yn y ffordd byddwn ni'n hoffi iddyn nhw'n trin ni. Yn dangos cariad at bawb, yn barchus at bawb, yn cadw draw o siarad creulon anheg, bod ni ddim yn delio â phobl yn anones, bod na gonestrwydd am y Cristion sanctaidd. Hynny yw, mae na ddirno ei grefydd gyda prydferthwch cymeriad. Bod na rhywbeth prydferth am y Cristion, rhywbeth sanctaidd amdano. Mae un sanctaidd yn dilyn llwybr trigaredd a chariad at eraill. Dyw e ddim yn ddiog. Mae e'n chwilio am gyfleoedd i helpu eraill yn ymarferol ac yn ysbrydol. Dyna fel mae'r Cristion, mae e wastad eisiau fod o helpu bobl os mae'n angen i'n helpu nhw. Actau 9 adnod 36 ac yn jopa roedd rhyw ddisgybles a'i henw Tabitha, yr hon os cyfieithir a elwyr Dorcas. Hon oedd yn llawn o weithredoedd da ac elusennau, yr rhai a wnaethau hi. 2 Corinthiaid pennod 12 adnod 15. Am y fi yn ewyllysgar iawn a dreiliaf ac am dreiliaf dros eich eneidiau chwi, fy mod yn eich caru yn helaethach ac yn cael fy ngharu yn brynach. Ni ddim yn poeni am y ffordd mae pobl yn ein trin ni ond bod ni'n dangos cariad. Is-deitl arall, un sanctaidd yn dilyn llwybr o burdeb o galon. Mae'r Cristion sanctaidd yn ofni bryntni. Mae'n cadw draw o bob peth sydd yn beryg o'i demtio. Os oes na beryg o'i demtio fyna, ac nad oes ffordd, does dim un ffordd o sgoi, byddwch chi'n gweud, Dduw, am ddiffynna fi, am ddiffynna fy nghlustia, a fy llygaid, fy nghalon, fy meddwl, fy nychymig, cadw nhw'n bir. Ond y broblem yw hyn yn aml iawn, ni'n cerdded mewn o wirfoddol i'r llefydd yma, neu'r sefyllfaoedd yna. Mae'r Cristion sanctaidd yn gwybod pa mor sydyn y gall ei enaid syrthio. Dealla pa mor hawdd a chyflym y syrthiodd Dafydd. I ni meddwl nawr, os i ddim yn meddwl am y syniad Dafydd, camwch yn ôl. Mae yna gymaint o lefydd yn y byd sydd yn gwbl anfoesol, yn gwbl llawn temptasiynau, yn gwbl amherthnasol i'r Cristion. Dyle'r Cristion byth fod yn y mannau hynny. Neu yn mynd i wylio'r pethau hynny, neu wrando ar y pethau hynny, beth bynnag yw'r sefyllfa. Ond mae'r llawer i Cristion sy'n proffesu fod yn Cristion yn camu mewn y wirfoddol, yn mwynhau'r peth, yn hysbysebu'r peth. Mae yna luniau diri, ac mae e'n mynd o gwmpas pob math o gyfryngau bellach heddi, ac yn dal y gwydrau fyny, ac yn dawnsio, ac yn pob math o bethau, ac chi'n meddwl, a yw hynny yn le dyle Cristion fod? Yn le o demtasiwn, yn le o anfoesoldeb? Dyle'r Cristion dilyn llwybr o burdeb o galon, cadw draw o unrhyw beth sy'n temtio. Ond i chi'n gweld, i ni ddim yn sôn am pethau amlwg. Mae'r pethau amlwg na dyle'r rheini fod yn amlwg i ni. Y pethau ni'n sôn amdano, beth na Dafydd. Fe bechodd Dafydd yn y lle cyntaf. Fe ath lan, dyle fe siwr fod wedi bod yn rhywbeth arall. Yn sicr dyle wedi bod yn rhywbeth arall. Ond fe benderfynodd na, dwi'n mynd i ymlacio ar y to. Ond efallai byddwn ni'n tybio bod e'n gwybod y posibiliadau o beth bydde wedi gallu digwydd. Ac wrth drwydio ar y to fe gafodd ei demtio. A beth oedd y temtiad yna arwain? Fe arweiniodd e at bechod. Ac fe arweiniodd e at bechod o anfoesoldeb, o dor priodas. Fe ath e arweiniad at lofruddiaeth, celwydd, pob math o gelwydd i gyd oherwydd ei fod e wedi gosod ei hun mewn lle na ddyle wedi bod. Ond allech chi ddweud, ar y to beth oedd yn bod o hynny? Dyna pa mor ofalus mae rhaid i ni fod. Mae rhaid ni fod yn falus yn bob sefyllfa. A pan ni'n ffeindio hunan mewn sefyllfa, ni ddim wedi sylweddoli, ac mae wedi codi heb yn ddisgwyl bod ni'n dod o'na cyn gyntedd a phosib, ac yn gweddio ar yr arglwydd i'n cadw ni. Dywed Royal, pryn yw y Cristnogion sydd yn rhy ofalus yn y maes yma. Pryn yw'r Cristnogion sydd yn rhy ofalus fan hyn.
Mae un sanctaidd yn dilyn llwybr o ofni Duw. Nid ofn fel ceithwas, na, dyw hwnna ddim yn wir. Mae Cristion yn edrych ar ei dad nefol fel ei dad nefol. Ond mae yna ofn, ond mae yna barchedig ofn, ond dyw e ddim eisiau tramgwyddo ei dad nefol oherwydd mae'n caru ei dad nefol. Mae e'n byw ei fywyd bob dydd fel petai yn ei yngolwg parhaol yr arglwydd. Gai newid yr frawddeg yna nid fel petai e. Mae e yngolwg yr arglwydd, ond yn y wybodaeth sicr hynny. Fod yr arglwydd yn ei weld sydd yn llawenhau iddo fe, ond mae'n ei rhwystro fe rhag llacio a pechu ac dyw e ddim eisiau brifo'r arglwydd. Nehemia 5:95. Ond y tywysogion cyntaf, yr rhai a fiasau o'n blaen ni. Fiasa'n drymion ar y bobl ac y gymerasa'n ganddynt fara gwyn heblaw 20 sicl o arian, ei llanciau hefyd a arglwyddiaethant ar y bobl, ond ni wnaethym I felly. Rhag ofn Duw. Mae un sanctaidd yn dilyn llwybr gostyngeidrwydd, fe wel pob un arall yn well nag e. Dyw e ddim yn gosod ei hun uwch ben neb arall. Mae wedi gweld I bechod a potensial I bechod a mae'n gwybod pa mor gloi gall e hefyd syrthio. Ac yna mae'n gwybod, os mae'n gweld rhywun arall yn syrthio, dyw e ddim yn feirniadol, mae'n torri galon, mae'n dyheu cael gweld Sancteiddrwydd mewn eraill hefyd. A pan mae'n gweld rhywun yn syrthio, mae'n gwybod, dyw e ddim yn gosod ei hun uwch ben, mae'n teimlo, pa mor hwydd fydden ni wedi gallu gwneud yr un peth hefyd. Mae un sanctaidd yn dilyn llwybr o ffyddlondeb ym mhob maes o fywyd. Colosiau 3:23. Pha beth bynnag a wnelwch, gwnewch o'r galon megis i'r arglwydd ac nid I ddynion. Rhufeiniau 12:11. Nid yn ddiog mewn diwydrwydd, yn wresog yn yr ysbryd, yn gwasanaethu yr arglwydd. Mae'r Cristion sanctaidd yn ymdrechu I wneud pob dim yn dda. Popeth. Felly nawr i'r Cristion mae pob agwedd o fywyd. Does dim gwyliau fan hyn, felly pa mae ar ei wyliau hefyd. Mae yn sanctaidd. Dwi ddim yn llacio pa mae ar ei wyliau. Dwi ddim yn stopio darllen Gaerdyw, ddim yn stopio cadw'r saboth ar ei wyliau. Dwi ddim yn stopio bod yn ofalus o'i wisge. Dwi ddim yn stopio ofalus o'r hyn mae'n fita ac yn I yfed. Mae trwy'r amser, pob dim, mae'n ymdrechu I wneud popeth yn dda. Pob perthynas, gwir a gwragedd, mae'r gŵr neu'r wraig wastad am wneud yr hyn sydd yn gywir, yn sanctaidd, yn bir ac yn dda ac yn gariadus. Ac fel yr arglwydd Iesu Grist. Yn ymddwyn tuag at gŵr graig felly. Rhieni y plant. Mae'r rhieni yn delio da'r plant, a'r plant yn ymateb i'r rhieni. Yn y ffordd, os yw plentyn yn Cristion, fe fydd yn dyheu I ymddwyn mewn ffordd dyle Cristion ymddwyn tuag at i'r rhieni. Meistri, gweision, cymdogion, ffordd ni'n trin cymdogion, cyfeillion. I ni'n dda pan does neb yn ein gweld ni hyd yn oed. Dyna un sanctaidd. Yn gyhoeddus yn y gwaith ac pan I ni adref ac yn breifat yn yr ystafell. I ni'n ofalus. Dydyn ni ddim yn twyllo pobl. I ni'n ofalus pan ni ar ben ni'n hunan na. Dydyn ni'n yn ymwneud â themtasiynau'r byd. Gymaint o ffyrdd ond does. Gyda'r teledu, a'r cyfrifiadur, a'r ffonau symudol. Gymaint o ffyrdd y mae themtasiynau'n gallu dod mewn heb I neb I weld. Mae'r Cristion sanctaidd yn rhedeg I ffwrdd o'r bethau yn ofalus. Mae'r un sanctaidd yn dilyn llwybr ysbrydol. Colosiau 3 yr adnod gyntaf. Rhoddwch eich serch ar bethau sydd uchod, nid ar bethau sydd ar y ddaear. Nawr, dyw hwn ddim yn golygu fod yn esgeuluso dyletswydd daearol. Ond yn flaenllaw yn ei galod yw'r bywyd a ddaw, diwedd y daeth. Ac mae e'n byw fel un sydd â'i drysor yn y nefoedd. Mae e'n byw fel pereryn ar y ddaear. Mae e'n cymdeithasu a'i dad nefol trwy weddi a trwy darllen o gair Duw. Yn breifat ac yn gyhoeddus. Mae'n ymgynnull gyda'r saint yn y cwrdde. O'n i'n edrych ymlaen pan gewn ni fynd nôl at y cwrdde ac ymgynnull gyda'r saint. Ond sawl Cristion sydd yn esgeulus fan hyn, yn esgeulus yn cael yr amser tawel bob dydd, yn esgeulus yn ymgynnull gyda'r saint yn y cwrgweddi, cwr pobl ifanc, llawer I bobl ifanc. I ni'n abod gormod dros y blynyddoedd sydd yn esgeuluso cwrdde pobl ifanc. Wastad yn ffeindio esgus I beidio fod yna. Cwrdde gweddi, chi'n gweld Cristnogion. Mor aml sydd yn colli ambell un, colli llawer gormod. Wastad rhyw esgus.
Wastad yn cyfiawnhau, fi'n cofio clywed rhywun yn dweud hyn, os oedd pobl sydd yn gweithio ar y sil, enwedig ar rhai arbennig hynny, sydd nawr yn gweithio'n galed ac yn gorfod gweithio ar y sil, ac mae'n fater o raid. Doctoriaid a nyrsys, pobl sydd yn gorfod. Pobl tân sy'n gorfod, mae yna shifftau ar y sil, ac mae'n dweud mae'r rhain yn swyddi lle mae'r rhaid cael. Cofio'r cyngor gafodd i ddweud, wel, lle mae'r rhaid gweithio ar y sil, i chi'n cael eich sil chi rhyw ddwrnod arall. Wrth gwrs, falle bydd e ddim yn union falle fel y sil, ond fyddwch chi'n treulio amser. Nawr yn yr oes yma, ni'n gallu gwrando ar ei air. Fych chi'n neud yn siŵr chi ddim wedi colli'r pregethau gollwch chi. I chi'n rhoi amser o'r neilltu i'w geisio i wyneb e. Ond beth yw cadw'r sil bellach? Mae yna rai sydd yn falch bod nhw'n gweithio ar y sil. Esgus i beidio mynd. Rai sydd ddim yn gweithio ar y sil, ond maen nhw wedi blino tipyn bach, a maen nhw'n colli'r cwrdd. Ond maen nhw'n gwybod y dylsyn nhw fod yna, gallen nhw fod yna. Nid dyna'r rhai sanctaidd. Dyw'r rheini ddim yn sanctaidd, a dyn nhw'n Gristnogion dwi ddim yn gwybod. Mae'n anodd dweud, fedrwch chi ddim fod yn dod lawr a dweud naill ffordd neu llall, falle wedi gwrthgilio, falle ddim wedi deall, ond allai dweud hyn, mae'r rhai hynny mewn peryg. Dyn nhw ddim yn y lle dylsyn nhw fod yn ôl gair Duw, Psalm 119 a 57. O arglwydd, fy rhan ydwyt. Ti yw fy rhan, mae hwnna'n golygu. Dwi eisiau cael dy gwmni di gyda fi yn breifat, yn fy nhi, yn fy nghatref, yn fy stafell, wrth i mi gerdded ar daith bywyd, wrth i mi gerdded trwy'r dydd, wrth i fi fynd i'r gwaith, wrth i fi fynd i'r capel. Fe hai'r capel gymaint ydw i'n gallu i addoli gyda'r eraill. Mae'n mynd ymlaen yn dweud, nid yw Sancteiddrwydd yn golygu nad oes presenoldeb pechod dal yn wrth gwrs ein bod ni'n bechaduriaid a pechaduriaid fyddwn ni, tan i ni gamu o amser i dragwyddoldeb. Mae mor bell i ddweud o'r gwir ein bod ni wedi gwared o bechod. Na, mae pechod ac mae yna frwydr dal yno. Mae'n frwydr dyddiol. Yr hen ddyn. Rhufeiniaid 7:21 yr ydw i fi gan hynny yn cael dedd a mi yn ewyllysio gwneithir da fod drwg yn bresennol gyda mi. Y gwahaniaeth mawr rhwng ni a'r byd, nid yw y Cristion yn fodlon. Hynny yw, nid oes ganddo heddwch pan mae'n gweld neu'n profi pechod yn ei fywyd. Mae'r Cristion yn trysthau pan mae'n gweld ac yn profi'r pechod yma sydd yn ei galon. Ac mae'n peri iddo fe i wylio ac i edifarhau. Ond mae'r byd yn gyffyrddus ar y llwybr llydan. Mae'n cysau ei bechod yr un sanctaidd. Mae'n galaru o'i herwydd. A mae'n dyheu am ei wared. Dyw'r byd ddim yn gweld dim iddo le ar y cyfan. Yr rhai amlwg allanol, dyn nhw ddim yn cyffyrddus, ond dyn nhw ddim yn trafferthu. Pan maen nhw wedi ymateb yn y ffordd anghywir, pan maen nhw wedi dweud rhywbeth yn y tôn anghywir, dwi ddim wedi upsetio nhw gwbl. Pan maen nhw wedi mynd neu gwneud neu gwylio neu fod yn rhan o rhywbeth na ddylsyn nhw, ac yn gweld y temptasiwn wedi ildio, dwi ddim yn ei brifo nhw gwbl. Mae pawb yn ei wneud e, mae pawb yn ei wneud e yn yr oes yma. Beth yw'r ots? A dyn nhw ddim yn colli cwsg am y peth yma'r Cristion. Mae'n peri iddo fe i fod yn drwmgalon oherwydd pechod yn ei fywyd. Mae sancteiddhad yn waith cyson, adeiladol. Ond yn waith amherffaith yno, mae'n diwe. Hyd y cyrhaeddwn yn efoedd, fe fydd yn waith amherffaith, ond fe fydd yn waith. Fe fydd yn waith adeiladol, fe fydd yn tyfu. Fe fydd yn tyfu mewn gras. Mae bywyd parhaol o frwydro'n erbyn pechod y byd a'r diafol. Galatiaid 5:17. Canis y mae'r cnawd yn chwynychu yn erbyn yr ysbryd a'r ysbryd yn erbyn y cnawd, a rhai hyn a wrthwynebant ei gilydd fel na alloch wneithir beth bynnag a wellysioch. Dyna chi frwydr. Disgrifiadau felly bydd pob Cristion yn deheu amdano, yn anelu at y math yma o berson bod e'n brwydro i ymwahanu o'r byd. Dyna beth ni'n sôn amdano. Dyna beth mae'r ail yn dweud. Y disgrifiadau yma o'r un sanctaidd, dyna fel dylsen ni fod. Dylen ni ddeheu cael bod fel yna. A nid yn chwilio esgus i beidio bod fel yna. Hwna yw'r prawf. Falle bod ni wedi methu. Ond bod y deheuad yna. Mae'r math yma o berson yn un sanctaidd, yr un diwiol yma. Mae e'n real, mae e'n bodoli, mae e'n bosib. Gellir ei weld mewn person, mae e'n gadael ei farc i bawb o'i gwmpas i weld. Mae goleini, fe fydd pobl yn gweld goleini yn y tywyllwch, hyd yn oed goleini bach.
Mae fel halen, fe sylwyr effaith yr halen. Mae e'n puro, mae yna flas iddo fe'n does na, mae e'n puro. Mae'n cael effaith ar gymdeithas. Dyna pa mae'r bwysig yw cael Cristnogion. Yn y mannau hynny, mae e'n puro fel halen. Nawr wrth gwrs, fe fydd na gyfnodau oeraidd yn ein bywydau ac i ni'n tristhau yn dydyn ni bod hwn llawer i aml. Fe fydd na adegau caled yn ein celonau ni, gwrthgiliad y mywyd y Cristion o dro i dro. Fe fydd y Cristion yn syrthio ac yn baglu. Ac goleuni yn pylu ac yn wan ar y degau, beth sy'n rhaid ni dweud, mae yna ddal goleuni yno yn yr un sanctaidd. Mae'n tristhau pan mae'n syrthio. Dyw e ddim yn fodlon gyda hynny ac mae am i farhau. Ond fe fydd na degau, ond pan fydd hynny'n digwydd, mae'n gofyn am nerth i ddelio â hyn. Ond wedi dweud am yr adegau hynny o syrthio ac oeredd, y cyfnod oeredd yn ein celonau. Wedi dweud hyn ac ar ôl pob esgus ac eglurhad am ein crwydro. Dywed Rael, nid yw un yn heiddi'r teitl o fod yn un sanctaidd, os yw yn rhodio ar hyd llwybr pechod yn wirfoddol. Ac os nad oes na dristwch a chywilydd, ac yn gwneud o ewyllus hyn, gorchmynodd Duw pethau na ddyle ei wneud. Os yw'r Cristion yma yn ôl pob sôn, yn gwneud yr hyn o ddewis, pethau dwedodd Duw na ddylse fe wneud. Yna dyw e ddim yn heiddi'r teitl o fod yn un sanctaidd. Ac dywed un arall yn llyfr Rael, sut gall hwn fod yn blentyn i Dduw, os yw e'n gwbl gytrefol yn y byd a gyda pechod? Sut gall fod yn Gristion? Wel, yr ail rhan o'r benod, rhesymau pam fod sancteiddrwydd ymarferol mor bwysig. Nid yw ein sancteiddrwydd yn ein hachub, pam fod e'n bwysig? Dyw e ddim yn achub ni. Felly pam ni roi gymaint o bwyslais ar sancteiddrwydd? Achos cyfiawnder Crist, yn unig cyfiawnder Crist, sydd yn achub enaid pechadur. Clogin cyfiawnder Crist yn unig sydd yn ein gorchuddio ni o yngolwg Duw. A pan mae Duw yn edrych arno ni, mae'n gweld yr arglwydd Iesu Grist, mae'n gweld ei berffeithrwydd ef. Ac felly mae'n cyfiawnder ni yng Nghrist. I ni wedi'n cyfiawnhau, i ni wedi'n maddau ac wedi'n golchi ni waed ef. Ei berffeithrwydd ef sydd wedi'n rhoi i ni. Os ych chi wedi cael eich cyfiawnhau, dyna chi safle o gadernid. Achos ni'n gwybod hynny, nid ein gweithredoedd ni sydd yn ein hachub ni, ein gweithredoedd gorau ni megis bratiau bydron. Felly pam fod Paul yn dweud, heb sancteiddrwydd i ni methu gweld yr arglwydd? Achos ni wedi dweud, y peth pwysig yw cyfiawnhad, ond dyw e ddim yn mynd heb sancteiddhad. Felly pam? Pam fod sancteiddrwydd yn bwysig? Wel, dyma rhai isteitlau o pam fod e mor bwysig. Mae'n bwysig gan fod gair Duw yn gorchymyn hyn, ac felly mae hwnna'n ddigon o ddadl yn ei hun. 1 Thessaloniaid 4:3, canis hyn yw ewyllus Duw, sef eich sancteiddiad chwi ar ymgadw ohonoch rhag y godineb. Gafwch chi ddarllen na to. Canis hyn yw ewyllus Duw, dyma ewyllus Duw, sef eich sancteiddiad chwi ar ymgadw ohonoch rhag godineb. Mae Duw yn orchymyn. 1 Pedr 1:15 ac 16. Either megis y mae'r neb a'ch galwodd chwi yn sanctaidd, byddwch chwythau hefyd sanctaidd ym mhob ymarweddiad, o blegyd y mae'n ysgrifenedig, byddwch sanctaidd, canis sanctaidd ydw i fi. Rheswm arall o'i bwysigrwydd, gan mai dyma'r pwrpas y dath Iesu Grist i'r byd. Efesiaid 5:25-26. Y gwir cerwch eich gwragedd megis ac y carodd Crist yr eglwys ac a'i rhoddes ei hun drosti, fel y sancteiddiau efe hi a'i glanhau ar olchfa ddwfr trwy y gair. Crist y gwaredwr cyflawn. Mae'n tynnu pechod ymaith ac mae'n torri nerth pechod. Rheswm arall o'i bwysigrwydd, rhaid bod yn sanctaidd, gan mai dyma'r unig brawf dibynadwy o'n ffydd achubol yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Iago'n rhybuddio am ffydd sydd yn farw. Iago 2:17, felly ffydd hefyd. Oni bydd ganddi weithredoedd marw ydyw, a hi yn unig. Mae gwir ffydd yn dangos ffrwythau sancteiddrwydd. Dyna pam y mae'r clychau'n canu o bryder, pan ni'n gweld pobl sy'n proffesu, ac bod nhw'n tynnu sylw at eu hunan a balchder a bydolrwydd. O, byddwn yn ofalus. Rhaid bod yn sanctaidd,
Hefyd, mae'n bwysig oherwydd dyma'r unig brawf o'n cariad at Iesu Grist. Ioan 14 adnod 15. O cherwch fi, cedwch fy ngorchmynion. Ein pechod arweiniodd Iesu Grist at y groes. Oer ein calonau os nad ydym yn tristau oherwydd ein pechodau. Rheswm arall, rhaid bod yn sanctaidd gan, mae dyma'r unig prawf dibynnol ein bod yn blant i Dduw. O, fe fydd na debygrwydd teuluol. Pan i chi'n gweld teuluoedd ar tebygrwydd teuluol, mae'r llygad yna, mae'r trwy, neu'r wyneb, siap o wyneb, lliw y gwallt, tôn y llais, ffordd, maen nhw'n ymddwyn i personoliaeth nhw. Ond nid yna sydd yn wir o'r Cristion. Mae e'n brawf, y ffordd mae e'n byw ei fod yn rhan o'r teulu dwyfol yma. Rheswm arall o'i bwysigrwydd rhaid bod yn sanctaidd gan mae dyma'r ffordd mwyaf tebygol o wneud daioni eraill. Mae bywyd y Cristion yn bregaeth tawel ond yw e. Bywydau sanctaidd yn gwneud mwy nag y tybiwn ni. Mae yna reality yn fywyd sanctaidd. Mae'r byd yn edrych, falle bod nhw'n licio'r Cristion, ond maen nhw'n gwybod bod yna reality yn mywyd y Cristion sanctaidd. Maen nhw hefyd yn gwybod does dim reality yn y Cristion sydd yn proffesu ac yn fydol. Does dim y parch yno. Dim gymaint. Maen nhw'n gweld bod rhywbeth ddim cweit yn wir ac yn real, ond yn yr un sanctaidd. Maen nhw'n gweld bod yna reality. Mae'r Sancteiddrwydd yma'n gwneud i bobl feddwl. Mae yna rhyw awdurdod am yr un sanctaidd, yr un llawn cariad, yr un llawn gostyngeidrwydd, yr un sydd fel Iesu Grist. Mae'n gwneud crefydd yn brydferth. Mae e'n denu pobl i'w ystyried. Mae e hefyd yn gwylltio rhai, ond mae'n denu eraill. Dywed Ryle. Fe gred y gwna bywydau proffeswyr bydol, nad ydynt yn sanctaidd, mwy o ddrwg nag yr ydym yn ei wybod. Yn sicr mae hwnna'n wir. Mae'n dad wneud trwy ei bywydau yr hyn mae pregethwyr yn ei gyhoeddi. Fe glywes un person yn dweud fydden nhw byth yn dod i'r cwrdd. Ar ôl gwahodd nhw ddod i oedfa, dwi byth yn mynd i ddod i'r cwrdd. Achos dwi'n nabod Cristion sydd wedi bod yn anffyddlon i'w wraig ac yn fydol ac yn hyn a'r llall ac dwi wedi dod y person yma os da dyna Cristnogaeth, dwi ddim eisiau dim wedi wneud o fe. Ond o'n i'n tristau, o'n i'n gwybod am y broffes, o'n i'n gwybod am y sefyllfa, ond o'n i'n gwybod, wel, debygol iawn, os oedd y person hwnnw neu honno'n Cristion, yna wedi hen gwrthgilio, ond o'n i'n dweud peidiwch a defnyddio hwnna fel esgus, peidiwch a condemnio'ch hunan ar sail un, efallai sydd ddim yn Cristion, siwr o fod, ddim wedi deall, neu wedi hen gwrthgilio. Y drwg yma'r pobl yma'n i'w wneud. Maent yn rhoi esgus i'r byd aros fel y gymaint. Rhagryth y mywyd y Cristion yn gwneud llawer iawn o ddrwg, ond mae Sancteiddrwydd y mywyd y Cristion yn gwneud llawer iawn o dda. Mae fel halen, mae fel goleuni yn nghymdeithas. Rheswm arall o'i bwysigrwydd, rhaid bod yn sanctaidd gan ein cysur presennol yn ddibynnol arno. O, mae hwn yn hyfryd. Mae yna gyswll agos rhwng pechod ac anhapusrwydd. Pan mae'r Cristion yn pechu, mae'n anhapus. Pan mae yna Sancteiddrwydd, mae yna hapusrwydd. 1 Ioan 2 adnod 3, ac wrth hyn y gwyddom yr adweinom ef os cadw ni ei orchmynion ef. Pan ni'n gwybod mae yna sicrwydd, pan mae yna sicrwydd mae yna lawenydd. A heddwch. 1 Ioan 3 adnod 19, ac wrth hyn y gwyddom ein bod o'r gwirionedd ac y sicrhawn ein calonau ger ei fronef. Pan yn rhodio ar y llwybr cul, ni'n teimlo'r sicrwydd yna, ni'n gwybod mae hwnna'n dod ag hapusrwydd i ni. Dweud yr ail, pan ddod disgyblion yr Iesu wedi troi cefn ar yr arglwydd Iesu Grist i osgoi peryg, roedd yn drist. Ond pan wnaethon nhw gyffesu Iesu Grist, y gyhoeddus, ac o ganlyniad i hynny y taflwyd hwyr carchar, beth ddigwyddodd? Roedden nhw'n llawenhau. Dyna'r wers. Mae'n ddigon clir yn dweud. Heb Sancteiddrwydd ar y ddaear, ni fyddwn wedi'n paratoi i fwynhau'r nefoedd. O, mae'r nefoedd yn le sanctaidd. Mae Duw yn sanctaidd yn bir. Mae'r angylion yn fodau sanctaidd. Datgyddiad 21-27, ac nid a i mewn iddi ddim aflan, nac yn gwneithio'r ffieidra, na chelwydd, ond yr rhai sydd wedi hysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen. Efallai bod yna rhai sydd yn gwrando, efallai sydd yn mwynhau, yn fwy yng nghwmni yr ysgafn, yr esgeilus, y bywyd ysgafn personol, cymdeithasol, yn y capel, bod yr addoliad yn ysgafn, ac yn esgeilus ac yn fydol. Falle bod rhain yn mwynhau ac yn gysurus, yn byw i bleser.
Mae Rael a be mae Gaerdyw yn dweud, ni fydd y fath yma yn y nefoedd. Dim math yno le yw'r nefoedd. Efallai bod yna rai yn meddwl y math yma o Gristnogion yn rhy gaeth, yn rhy gul, bod gwell ganddoch chi y hosgoi nhw, chi ddim eisiau bod yn eu cwmni nhw. Ond dyma rhai yn ôl y Beibl sydd yn cael ei disgrifio fydd yn y nefoedd. Falle bod rhai yn teimlo fod gweddio a darllen Gaerdyw a chanu emynau a gwrando ar bregethau, bod y sil efallai yn rhy gyfyngedig ac yn gaeth, y cyfan yn ddiflas, ond fe ddywed Rael, cofiwch fod y nefoedd yn un sil trygwyddol. Nawr mae'n cymhwyso, dwi'n trial rhithro i gael y benod yma mewn i un astudiaeth yn hytrach na dwy astudiaeth, ond fan hyn dwi'n mynd i rhithro i trial cael y cymhwysiad i mewn heb rhithro gormod gan fod bethau pwysig i'w ddweud. Fe ddywed Rael, wrth dweud wrth edrych ar y byd, pan mae'n gwylio'r byd o'i gwmpas fod y mwyafrif o'r byd yn rhodio mewn pechod ac mewn drygioni. Mae hwnna dal yn wir heddi. Fe ddywed Rael wrth iddo edrych ar proffeswyr Cristnogol, y rhai sydd yn yr eglwysi, fe ddywedodd yn ei oesef fod y mwyafrif yn berchen ar yr enw yn unig ac heb profi'r gwirionedd o iachawdwriaeth. Mae gellir dweud yn drist iawn bod hwnna hefyd yn wir heddi. A fe ddywed Rael, yna wrth i fi edrych ar air Duw ar y Beibl, ac yna dwi'n darllen Hebreau 12:14, Sancteiddrwydd, heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Rhaid bod yn sanctaidd, dyna'r gwirionedd. Ac doedd Rael ddim yn ei weld yn y byd, doedd Rael ddim yn ei weld bron iawn yn yr eglwys. A dyna beth ni'n gweld heddi, y mae'r byd wedi hen droi cefn ar Dduw. Neb yn sôn am Dduw, hyd yn oed yn yr oes sy'n ni'n byw yn ei nawr, yn yr sefyllfa erchyll sy'n ni'n byw yn ei nawr. Chydig iawn, os unrhyw un sydd wedi troi at Dduw a galw arno, ac yna'r eglwys dal i chwarae, dal i fod yn fydol. Sancteiddrwydd, heb yr hwn ni chaiff neb weld yr arglwydd. Efallai bod rhai'n dweud fod y math yma o fywyd. Mae dim ond i rai yw maen nhw'n cytuno gyda fe, dim ond rai sy'n cyrraedd fel hyn, wel, 1 Ioan 3:3, ac mae pob un sydd ganddo'r gobaith hwn ynddo ef, yn ei buro hun megis y mae yntau yn bir. Pob un! Rhai yn dweud fod yn amosib, fod yn rhiannodd bod fel hyn. Ac maen nhw'n anghywir. Y mae yn bosib, mae'n anodd, ond dyw e ddim yn rhiannodd. Y mae yn bosib. Gallai Cristion trwy nerth Iesu Grist fyw fel hyn. Mae nifer wedi trwy gydol yr ysgrythyr byw fel hyn. Ac yn hanes yr eglwys, mae hanes yn llawn o rai a bu fyw fel hyn. Ac yn ein plith, dwi'n nabod rhai sydd wedi byw fel hyn. Ond pryn yw'r rhai'n bellach, ond mae yna rai. Mae rhai yn dadlau byddai bod fel hyn yn ein gwneud yn wahanol i eraill. Wrth gwrs fydd e. Dyna sydd ei hangen, ond dydyn ni ddim yn gwneud ein hunan yn od. Dydyn ni ddim yn mynd allan o'n ffordd i wneud ein hunan yn wahanol yn y ffordd sydd yn anysgrythurol, ond i ni yn wahanol oherwydd i ni'n sanctaidd. Rhai yn dweud os yw hyn yn wir yna chydig iawn sydd wedi hachub, wel, mae hwnna'n gywir. Matthew 7:14 o blegyd cyfyng yw'r porth a chil yw'r ffordd sydd yn arwain i'r bywyd, ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chael hi. Mae rhai yn cyhuddo yn bod yn rhy gul, wel cil ydy, ond gelwyr arnom i gymryd i fyny'r groes. Mae'r llwybr yn gul, ac mae'n rhaid codi'r groes a'i chario. Dim syndod i'r Beibl datgan. Yr ail enedigeth, rhaid ein geni drachem. Dyna'r broblem, dyma yw'r broblem. Yr angen am y wyrth o ddifri. Nid y broffes, nid penderfynu credu, nid ein dewis bersonol, nid yr ymdeimlad o hoffi'r pethau yma a trio fe am gyfnod i ni'n sôn amdano. Nid arwyddo rhyw ddogfen achos ni wedi cael ein perswadio i gredu a bod ni'n credu bod yn syniad da. Nid dilyn ein ffrindiau ni, nid o'r fath. Mae e'n wyrth, mae e'n waith o ddifri. Mae angen yr ail enedigeth. Os i ni heb profi ein galwch o Dduw graslon tyrd. Trigar hawrth, tyrd i'n nghalon ni. Wel, mae'r ail yn gorffen trwy gyfeirio at y sawl sydd yn credu ac yn cytuno. Mae'r ail yn dweud, a dyn ni'n gweld pwysigrwydd sancteiddrwydd yn ein bywyd ni. Chi sydd yn credu'r pethau yma,
ac yn dymuno, ond rhaid gofyn hyn, ydy ni yn gweld pa mor bwysig yw e? Cwestiynau'r ail, efallai nad ydym yn rhoi y pwysles teilwng at y pethau yma, mae hwnna mor wir yn diwedd. Ni'n gwybod yn ein pen, ni'n cytuno dy fe, ni'n dweud dyna'r broblem, ac eto gyd pa mor aml dydyn ni ddim yn rhodio fel hyn. Efallai heb sylwi pa mor bell, mae'r rhai yn rhodio yn y broffes, oedd yn dweud, oedd yn rhybuddio am hyn. Rhai yn rhodio'n bell yn y broffes, ac eto heb profi gras Duw, ei bod nhw'n farw, bod nhw'n sefyll gyda'r pethau iawn, ond bod yna rhywbeth ar goll. Maen nhw'n dweud y pethau cywir, ond eto falle maes o law fe ddaw yn amlwg. Ond dydyn ni ddim wedi gweld ei bwysigrwydd e. Na fyddwn ni'n gweld ei bwysigrwydd e. Fe ddwedodd Judas Iscariot, roedd hwn yn ddiddorol. Roedd Judas Iscariot, roedd yn edrych fel y lleill ond oedd e fel y disgyblion eraill. Ond pan rybuddiodd yr Iesu y byddai un yn ei fradychu, nath neb o'r gweddill ofyn, ai Judas yw yr un? Nath neb amau, yn amlwg pwy yw e, achos ni'n gwybod o'r dechrau mai fe oedd e, roedd e'n union fel y lleill. A dyna'r peryg, byddwn yn ofalus. Na fyddwn ni'n syrthio bod ni'n cytuno gyda'r pethau yma. Roedd Rhael yn deheu na fyddai pobl mor sensitif ynglyn â'r pwnc yn iddo fe o Sancteiddrwydd. Ofna pobl pryd hynny delio gyda'r mater. Prin iawn i'r bobl sy'n cyfeirio at y mater heddi, ac os yn cyfeirio, dyw e ddim yn ysgrythurol. Mae yn rhyw ddiffiniad modern o'r gair. Mae angen cydbwysedd oes. Rhufeiniad 7:24, ystrian o ddyn o'i fi, pwy am gwared i oddi wrth y corff y farwolaeth hon. Ni'n gweld ein pechod ac yn tristau. Mae'r cydbwysedd yna, ni'n ei weld a fe fydd hwnna'n cynyddu. Ond hefyd, Philippia 3:14, yr ydwyf yn cyrchu at y nod. Am gamp uchel alwedigaeth Duw yng Nghrist Iesu. Mae e'n ymdrech i ni yn gweld ein gwendid ac angen gweld ein gwendid, ond hefyd mae angen yr ymdrech i ni ddim yn ildio ac yn bod yn ddiog oherwydd ein gwendid na be ni'n neud, codi ar ein traed ac yn ymdrechu. Mae'n anodd. Mae'n anodd bod fel hyn. Ac hefyd mae'n unig. Chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd siwr o fod? Fe fyddwch chi'n colli'ch ffrindiau. Falle colli ffrindiau yn y byd. Ond chi'n gwybod beth sy'n brifo hefyd yw colli ffrindiau yn yr eglwys, yr rhai sy'n proffesu. Pa mae rhywun yn sanctaidd, y mae hyd yn oed proffeswyr Cristnogol yn troi yn ei herbyn, yn ei gadael, sa eisiau twtio nhw. A mae'n unig, mae'n anodd, mae'n adegau chi'n teimlo, a mae'r pwysau mae Satan yn dod ac yn corddi pethau fyny yn neud i chi deimlo'r unigrwydd yn fwy. Mae'n anodd, sneb yn cwestiynu'r peth, ond mae'n rhaid i ni fod, ac os yw'n golygu bod ni'n colli pob un ffrind, os yw'n golygu nad oes neb eisiau clywed ein neges ni, neb eisiau clywed ein pregethu ni, ond mae'n rhaid bod yn ffyddlon, rhaid gyhoeddi gair Duw. Mae'n rhaid pregethu'r pethau yma. Ac wrth i ni bregethu'r pethau yma, rhaid ni gofio hefyd, dydyn ni ddim yn dweud ein bod ni o'r safon i ni'n bregethu yn dymuno bod, neu bod ni'n well nag eraill. Tristwch a pregethu rhyw nad yw mwy o beth ddylse fe fod. Yn aml ar ddillun ar ôl pregethu ar y sil fe fydd y pregethwr yn teimlo i fod yn rhagrithiwr. Bod wedi cyhoeddi gair Duw ac eto'n methu mor aml. Ond dyma yw gair Duw, a dyma yw gwaith y pregethwr i gyhoeddi gair Duw o beth ddyle fi fod, beth ddyle pregethwyr eraill bod, beth ddyle bobl fod, a beth ddyle'n deheuad ni fod. Dyma sydd yn naturiol i'r Cristion. Dyma dyle'n fod yn gofyn i'r arglwydd ei nerthu i fod. Ond nid ydym wedi gweld y pethau yma wedi diflannu. Ond ydy'r sel, yr ymwahaniad o'r byd wedi hen fynd. Y gras yma, yr goleini yma, yr ymddwyn fel y halen yma. Mae wedi hen fynd. Mae wedi hen fynd yn yr rhai sy'n proffesu, a maen nhw'n ganol y byd a'i bethau mwyaf amlwg, ond hefyd yn yr rhai sydd mor ddeddfol ac wedi newid popeth, ac i chi meddwl, mae'r gras di mynd, mae yna galedwch yna, ac mae yna rhyw sancteiddrwydd sydd yn allanol yn unig. Ac chi'n meddwl, ble ddylen ni fod? Dduw, helpa ni. Helpa ni i ddymuno fod beth ddylen ni fod. Gad i mi fod yn ofalus o'r peth lleiaf i'r peth mwyaf. Ond nid oes trwmgwsg wedi dod droston ni, fel eglwys, fel pobl Duw, bod ni wedi mynd i drwmgwsg, wedi ofni codi'n llais. Ni'n ofni dweud beth yw'r gwirionedd, rhag i ni tramgwyddo'r byd a tramgwyddo'r eglwys, ond i ni ddim yn poeni am tramgwyddo Duw.
Chi sydd yn ddigred, sydd yn gwrando. Os ych chi am fyw fel hyn yn yr ateb yw dewch at Grist. Dyna'r unig ateb rhaid dod at ei groesef, a chyffesu, ac edifarhau, a chredu, a gofyn am y ffydd sydd yn rhodd i gredu. Os yn Gristion, ac os am fyw fel hyn yna, dewch at Grist ar un yw'r ateb. Trigwch ynddo, bwytewch ohono ef. Dysgwch ohono ef. Filipiaid 4:13. Yr wyf yn gallu pob peth trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerthu i. Y mae e'n bosib bod fel yr un sanctaidd y mae Duw yn ei ddymuno. Mae e'n bwysig ein bod ni fel hyn. Sancteiddrwydd. Heb yr hwn, ni chaiff neb weled yr arglwydd. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, helpa ni yn ein gwendid, yn ein crwydro cyson. Maddau ni am ein crwydro. Helpa ni i edifarhau o hyn ac i fod yr hyn y dylsem fod. Gwna ni nertha ni, y mae'r nerth yno yn yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni alw am y nerth i fod yr hyn y dylsem ni fod. Ac y byddwn ni yn dy ogoneddu di ac yn dy fwynhau am beth. Te'r bendithiad diogela ni nawr, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiannau'n harglwydd Iesu Grist. Amen.